tu non sai cos'è questo vero oro azteco gli dei pagani hanno posto una terribile maledizione su quest'oro per dieci anni l'abbiamo cercato e ne abbiamo trovato ogni singolo pezzo tranne questo una sola una sola sola la si do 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 re si si la sola la la do re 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 mi fa fa mi re mi la la si do do re re mi la la do si si la sola la si do do re mi do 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 Re do si do si la si solan La si do si do re do re? mi re do lan La si do re mi fa da? re do re si la Si so mi un fa un mi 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 ree Tre one do un si do si si la La si do mi la si do fa La si do mi mi so mi re 3 2 5 6 6